Bui khe to muya watwi chai akai tongbai khna, ang khe to tabuk se suru khaio hwnmani hai. Ramwi thangma hai wngjak ang khe kisa bono. Hinkhe nwng hwnjagwi nai tongna nango oro. Thasa suka tini ekdom rosai ma phai suka. Hinkhe nogo sok paikha, para o, abo se atomsa kwkhwino tamjani rama hakhe bo nugo, bwkhanai rok bo haino kolok kolok, sengkhe rok bo kolok kolok, yasku rok bo kolok kolok khe nuk phaio, ama bai bo rajaya phung khe ba. Ang kwrwi khe tamo se wng banai, uansukha no sio. Hinkhe watwi bo kisa phai tongo tini, hinkhe ang khe tobo masing se muya chana muchungmani, muya watwi rok ta mas ma chaya wng tongkha. Haiphano tabuk khe, je jaga chwng thangwi tongo ayang digi watwi rok kwrwi. Hinkhe tobo muya le muya hinwi nai, muya phaina thanglaikha. Tei phirokha ang aswk aphuru muya phai phuru video rok khaimaliya bwla watwi phai tongo. Hinkhe phone rok twlangkha haiphano video rok khaimaliya ta. Hinkhe ang ordek bag twikha, baino ordek twi rikha. Wandal tai kanta bora amhai rok simi ma musu tei muya. Hinkhe abono no chana muchungma hamdrop chalaigrana. Supriya bo phaidi phaidi thani chakhe chalainai hinwi sai tongo hinkhe ba abono borok haino berai tongna phaimani se logi sanai nai baino bai bai ang thanglaio tei ta. Hinkhe manbukha chakhwi chasinai hinwi tongo wandal bai kanta bora. Wow, muya bwtwi. Hinkhe ang khe amano chakhwi simi se songdi hinmani, abo se bo muya hontli tona naimale. Yango muya bwtwi bo khairikha tei kaisa. Wow, ani favorite mang. Obo tamo phungni mui. Chai bo haiphano chwng phungo. Hello, good morning no jotono. Beng suka naikhe kolom twi phaijak. Muya phai phaimani. Miya bo muya phai phaikha. Hinkhe tini piya, pi taisa logi sano hinkhe taisa muya phaikha watwi da man hwnwi taklani ang watwi kaham khe ma chaya kho. Hinkhe kukubuni manwi phaikha nongno phunukgani. Hinkhe nwng hwnjagwi nai tongna nango oro. Iko naigari ang watwi bwswk mankha. Thasa suka tini ekdom rosai ma phai suka chikon chikon. Hinkhe wandal khe obo tabuk last te kaisa. Watwi simi bo bwtwi thokya do, wandal bo tong nango. Amtwi hai khe ma chai phaimani agio, am hai khe kothok ma chao ta. Hinkhe abono wandal tabuk last o tei kaisa rutugwi phai tei hai khe. Hinkhe kwkhwi bo naikhe nayok naisigwi tongo nokno phunukgani. Iko puklu bithi pomjak bukhugo. Kwkhwi, bithi chadi. Bithi chadi. Muya, muya da thokjak nwng? Muya chalani na? Bo muya aswk thokjak ya. Chwng emne miya bo muya chakhwi chaya diba, miya bo bai twlang twi bai phaijak. Hinkhe miya khe wandal bai kanta bora simi se mansio. Hinkhe ang watwi chana muchungmani. Abo kutung kutung paimani rok ya. O pai, phungo phainai sarigo phaljak amtwi rok ya. Ekdom phai kutung kutung. Hinkhe ang tabuk obo khuknai, am hai chana muchungmani ta. Kutung kutung muya phai. Hinkhe tini finally mankha. Pi bo mankha, pi khe nanani yang thangkha. Hinkhe obo ang tabuk khugana, khugwi nai, bwtwi songnai. Tabuk 8ta se baji tong, chwng koita thangkha naisidi hinkhe. Bacha khe thangkha, ang bacha drop si brush khai drop, hinkhe no pi sok bai rw. Hinkhe muya phainani logi sano hinkhe ba watwi. Hinkhe watwi hinkhe to phainai ta jeske bono ang khe roibar dino phainai hin tongmani. Hinkhe tini khe tini tongma bar. Pok sang bwlang ba. O, tini khe sukurbar. Hinkhe tini no mankha. Chasukha. Hinkhe tini khe muya, muya chasinai. Hinkhe belai khusi, belai excited. Nara phone nai mani. Yasku logo tongma khe nahadi. O, yasku naira phunukla. Yasku ma ranai. Bwkhwnai ma ranai. Sengkari rok ma ranai. Bithi pomjak. Oi, bithi chadi basa. Bithi chadi. File. Chadi. Mwkhang bo pimples bari sukha. Skin care khaijak ang tong koyekdin. Kolomo hwnkhe amtwi wng tongkha ta. Dabor tila. Hinkhe muya khukbai khe aswk mankha dui phati, hinkhe obo hwnkha hinkhe muya bosok bosok sai tonikha kisa, hinkhe emni wngkhe bo tongo, sora bai kisa chawano jodi sora kwcharwi tubukhe, hinkhe obo mojeng bo chanai, mojeng bai sora bai mui borok chanai kaisa. Hinkhe obo khe tabuk ang bwtwi songnai, hinkhe aswk mankha ani muya. Yango khe bukur naigadi, bukur bangmani. Bahan ni slai bukur kwbang. Kwchwng kwchwng khe sui nakha, eko tabuk songsinai. Hwnkhe tabukno muiya homtili rwkha. Hwnkhe bui khe to baksa muiya watwi rok chawi akaisi tongbai khena. Haiphano ang khe ma chaya kho. Tini no first, no kaisa kwnwi onno muiya bai mix wngjak amhai rok ma chamani. Hwnkhe watwi kwbang khe ma chaya kho. Hwnkhe tini no to phaikha to chasinai. Hwnkhe watwi hwnkhe to ekdom belai gothok hai da norok je chana saimanna. Ang khe watwi phano watwi bai wandal kisa mix wngna nangjago ta. Hwnkhe se wngo watwi simi hwnkhe bo belai srai srai tamjani hai wng tong. Hwnkhe wandal hwnkhe kisa kwpra diya diba. Hwnkhe chakhwi bo thogo bono to. Miyani chakhwi songmani ekdom thok suka, jotono ma thokjaka. Hwnkhe kunu kwrwi sita katukuri rok kwrwi, kunu si kwrwi ya simi. Dal rok riwi songmani amani a recipe. Hwnkhe abo ekdom kothokno muiya simino phano jadi thogo. Hwnkhe bui khe to muiya watwi chai akai tongbai khena, ang khe to tabuk se suru khaio hwnmani hai. Tini simi suru khai tongkha ta. Hwnkhe jora rok wngkhe phainai teibo motamuti watwi rok bo achai baikha tabuk khe. Hwnkhe abono tabuk 9ta baji tongkha. Mai bo kisa kisa okhui tongkha. Hwnkhe haiphano mui muni chasinai. Hwnkhe norok nai tongdi ani tini vlog no bo. Hwnkhe oro toktwi rukjak nugo, o toktwi no kaisa chai paisinai mai tongo aba. Muiya songmani naibaidi do norok, ang khe swkang muiya hontili mang songo, mane kutung kutung muiya rok hwnkhe ta phaimani kwtal rok hwnkhe hontili songo naidi bono, bini oro kunu bwtwi si riya kho, abose aswk bwtwi bango, hwnkhe o bwtwi no swkang oko naita som rok simi ri rwkha, hwnkhe o bwtwi no swkang o bwtwi bai no muiya moji rwnai, tarpore se ikom hai khe ta yang khe rukna bagwi rukya hontili tonai. Iko hai khe som simi ri rwo, kholobi rwnai obo. Iko. Hwnkhe hor bo lem khe tonai kisa. Iko. Arpore omo hai wngo ta. Hontili mani bar bar kolo. Hwnkhe obo tei kisa bwtwi ran khe ang oro moso rinai. Iko oro no moso khulnai ang. Obo ang momo rok khai phuru piyaj rok koi heloknai hinwi tongmani. Oro no tini khe moso khul sinai. Wngkha. Tei siri sinai tabuk muiyo. Moso da yongno ri rijak kha, kwbangma dangwi tongkha jani. Hwnkhe obono tabuk kaisa kholobwi toninai. Kaisa, kaisa tongkhe kolnai ta. O tabuk khe bini sakni bwtwi rankha. Hwnkhe ang tabuk oro bwtwi rinai, twi rinai ta. Khe kutuk kha khe berama ri rikha, berama rwmani logi logi kolya, olo khe berama bahai wngnai siya bagwi ta. Hwnkhe tongra situng. Tei sebele bahai kasa kaisa. Tai tabuk khorba. Kosong kosong. Sakalai muya le masa sinai hwnkhe kusu. Yang mamni song yang bo masa no, sinjang masa no. Bo sida nice tong sukun so. Tongmani chahai. Aboni muya berma de bangkha. Mona. Berma kwrwi wngya da? Aino nangno? Kwrwi khale. Sari ko bai kheno lagdi ba? Ngo. Kaisa mang sung kong sa tamo. Watwi ni ros no alada. Bwtwi mungnwi, muya chakhwi. Chwng oro mai chao. O chakti khe chwngno nai tong. Tei thangliya hwnkhe ba bo chwngno mwrwgwi tong hwnjak na. Chama khe. Rwjaknai ta. Hai mai khe jero kudi bo chaya. Iko kukulung kabwi tongo. Paka bikhe kabya na. Tangka. Kabya. Kabya, kabya. Kukulung naithok. Hwnkhe kom twi rok no wnglai ma tongo, tei tamo khainai. Mairok chabaikha, mairok chabai dorok no. Bono kisa bwkhanai rai rwna hin tongo. O, tamo. Rwna rwnai. Hwnkhe bujiya borok rokno twi tongnani onek bejal. Bo tamo sai tong, bo tamo wngwi tong, onek somoi chwng bo, mane bini sorirni bepar rogo hwnkhe saimaya wngo ta. Tamo bokhorok da sajak na tamo wngjak. Borok to, mane waisa waisa kisa sori hamya rok feel wngya diba, bokhorok sao, onek somoyo durbol atwi hai rok wngya diba, hwnkhe bo se saya hwnkhe chwng bagwi sai manai ba amtwi da. Babun da khatang kwrwi. He? Nwng tangwi ka? Nini sori da hamya? Na babun da khatang? Kwrwi? Babun da khatango. Ta khatang hinwi tamo khainai sa. Sori hamya rok wngwi kosto manwi tongmani. Hela. Tabuk bini yasku raganai kisa, yasku rok logwi tongkha. Yasku ranai kwkwi. Ma, twi phun phunuk se yasku ma rawan. Hinkhe abono ang video da tisai mano maya. Tisai mankhe nokno phunugan. Kolomjak kha, bwkhanai bo rana do tasi tong kwkwi. Tini bwkhanai rok ranai, yasku rok ranai. Ang chaidi no kwrwi bai se. Obosta nini bahai naidi, bahai. Amo bo yasku raimaya bono. Yasku rajakna hwnma se phone nai se rajakna phone hwnkha, hinkhe ba bono kisa phone phunukgana, ang bono phone phunuk twi yasku ragana.